Kulumbaka taute buksano tini hai noroni Dipok Entertainment YouTube channel taute buksam tini hai noroni bagute kisa video me ni paisi ga video no sanan bag feka je taute buksam no Simon na mia je travel ufal ni minister Vikas Deborma je fresh meat khaimani ya golo kobama video viral lungui tongkha ajaga baksa ba Vikas Deborma no chaje gya sini borong ni bisingo na ang sabo Kubang borono Vikas Deborma chajekya comments of phaika tei chajnai butongo tei anga jaga samani tiprasa kisa bul khaipanu sung tiprasa ni bagoi support khainan nango ani thanikai abosi Vikas Deborma bising corruption khai tongmani anga bono asok romoi sanani nailia tam khai kubangma corruption tongo oje baksa jagarok segei buini jaga segoi restaurant ok tangui tong hinoi bormurawo kaisa asa rupni hinoi kok silchai tongkha abo busuk jratei kubui tebo ongkharnai bini bufhaing song samani kai kono bol kuroi thik no tongo hinoi asa kai sawo bufhaing phalai chawo angke a jaga saboni kubui saboni tatal saimeya abo boroni beparsi কিন্তু আজ আগাবো Vikas Deborma কোনো সেগমানি নহিরা আগে আবনো সুম সালাইনাই ককাই মঞ্চ কবমা বরক যে সামানি Vikas no চাজে গমানি কারণ কাই Vikas জরা কাইসা বস গোবা গারনো কুটুংমানি টঙ্গো প্লাস অতি প্রাসানি লগি টংয়া সাইসুং ব বিনি মুসুং তুই টঙ্গো আজ আগানি বাগৈ বন চাজাক বাইয়া বুবা গারনো কুটুংমানি টঙ্গো তে বুবা গারন লগি ফাইয়া জরা কাইসা কুং চুকজাগৈ টংমানি আবনো তুই কবমা বরক চাজাগিয়া তে কবমা জাগাবো কবমা গ্রৈ রক লাই টঙ্গো Yakong kesa yak kesa cugya mokol nugya aba hairono thangui chubomani tau pointo nugya ko bini fan ni rangbai aboro ni bagoi ti prasa baksa joli jagoi tongo tei norong nang pu phurungnai scholarship ne tuyoi je scholarship student rongni scholarship norok Simon na student rongni abubu sudu je kuri rongni bagoi simi pungnai te je chugnai rok ni khai maya ti prasa jo to si chugya ani je saimamani potnen kai ti prasa borof chugnai tongba chuis chugya Sir, kabang ko student rog scholarship mai ne bagay second semester ne exam rog bro asugui mai ang itong kabro bo sumuto sai tong sir bor le tam upay ngnai borong ni media ni bisingte ang sawo sotik jara bigra ni basa kori ni basa borong manna jara to fake doctor engineer kotor businessman 2 number income certificate kar oi jomari nai rong tan ang sawo norok monot doti withdraw khaidi aya khanong ni life ses nai CBI pojonto tojontong nai fake income certificate duo je student ro doctor ni basa engineer ni basa fake income certificate duo jara scholarship ni ব্যবস্থা খাইলে ব্যবস্থা নাই তঙ্গো বড় দতি withdraw খাইদি দতি surrender aya kha manja khai rong ni buma buhani je student buma basa চাকরি পর্যন্ত পাই জেলা হামনা ti prasa borof chugnai tongba chuis chugya o chugya ni bagoino ati prasa no chugrinani nangnai nona aba hai hini se minister Sramoi ro horo budri pass ke ro horo ngai tini nung saisungsi chawoi hojom khainai tong khaiba ma khlainai bile haipano obono ang sanan nalia nono banchina bagai খুব চাইতোখা ti prasa no naiya khaile nung banchiya papo klainai je sakabana okhlai marinai obosik kubui kok hoito nini bagoi chung support khainai jora কিন্তু nungtago o samungno je pap khaiman no yakrima phainai buini rangluti chamani ba buino thokimani ti prasano nainai ni sawi naiya tabu khai nung ti prasarano arom press meet samani 10 ti prasani haka hamnaiya aboni bagoino buba gara jora kaisa thancha kai choba khaina ni bagoi chaitokha Tirpurani 20 seat jurino ti prasani ungui busai ma hakai usuk ka hamung khamnor bagjagi thangbayu yongla ser kaya heni ma hai sum belai khai wansuk tai tabuk paithago wansugoi kono lab kuroi sin tirpurani 10 ongkha borok sin ti prasani hamkrai naiya abo kok thik nung saiman toi dukhok lai purusi nung okok sau kai hoito nung tabuk dukamangka saimia buzurati thik nai kubui tamo chengra tamo norok ang jotno evidence ponolika যতন নং থানিয়া ফারিকা সুদীপ বর্মন সং কোনদিনও চিন বরং নি বাগৈ খাকা হামনাইয়া সমীর বর্মন সং চিন বগর বংবাই কোনদিনও খামকা হাম আবনে বাগৈ ন 35 বছর যে সিপিএম বড় রাজত্ব চাইমান ত্রিপুরা হাসতে 35 বছর এই সুদীপ বর্মন সং কারণ ন ত্রিপুরা হাসতে তে কোন সরকার ফায়া বড় প্রমাণি বাগৈ কারণ চিনি বড় বড় হামজাইয়া চিনি বড় রং নাইমেয়া চিনি বড় রং ani tapu bukungna borok kabagi nai meya usudi bormon song ani dofano kabagi nai meya boro ani dofano kabagi nai meya ani dofano accept khai meya angnorong thajing saga ani mani kok borok ani mani kok mono sibo musuk ani kok borok na bo musuk benga hi sawo o tirpura hasani ani khajani joto rangsani khajom tapu buk mon norong wan suksidi ani kok borok ani mani kok ani rangsak abuk tumi baksa angnorok bidan so ani kok borok bang saw norong nungna ani mani kok bayang saw mono pojont sebo
Engkai hoito nung tabuk duka mangka saimia busu rati thik nai angabun sanai busango sai tok di thik nani bagoi tei kubangma borok ana sai tongo je bormura ni jaga sekjang mani aborok norok bunai di mukti klayu nu borok sai tongka illegal babe nung jaga segina ka naidi Maharaj jana bachare phaide nang o jaga chunai thaniyo Hangasta Kraimani Azaka Junotabo because the Burma Segna Nightongo. Montri because Jenny Jaga Segitonka, Hatai Kotoni, Sana Mungsan, Sunakari Jaga, building Tangtonka, Tinta building Tangtong, Botavo, Tuteli Abu Bemani. Nukana, je nung illegal babe jaga segmani. Abo busu zurate kuboi, ang to sakano, sung abo kok salinai, tebo bus ang nung nai, busu zurate illegal busu zurate kuboi. Judunu illegal hingkai nung abonot, nung legal mas ramnai. A borok ni jaga sekjak tomani borok nung ma nai nai a jaga ni red mote rang mari nai abongkha tiprasa hamkra hingke tiprasa no machu banai nung chaisung simisu bajagi tongkha hingya jotto tiprasa no si hamja gongkai jotto tiprasa nui sima sanai ake kubangma sini tiprasa rok tebo tongo comments sinai ko ekta 1G channel rong ni nogo nukha a 1G rong support khai tongi mani sin tiprasa rok dara tomar news channel ta khub bhalo ase tomar channel ta thik news diche enchaitom because debormano kutukjak obai tiprasa no kai angsana ni musungo Norok politics ni bagui phanong khana kentu chini tiprasarok je jorawo jesa phano obo haing hakai nung buyo galak ang buyo galak ke buyo galak borok bai mili nung tongmani tini ni bagui kisa kok sambai nu kaham ni sawo asudi bai bormon bu ni bud bai nu jora kaisa nono thoginai abo kaisa muttunardi aboni bagui nu sung sikang wan chuna nangnai thansa ma tongnai thansa kai bus kangma agognai norok je tabuk laite kai baksa congress join di tongmani abo bu ang bolum jabo tamo kai norok thansa tongra di thansa tongdi sini tiprasa byangti banchinai bancia sung abo na harsi busango ma thangnai naga sung BJP ni ya kari ma thanglai bunai congress abo se plan nung bakjagoi ST congress ni thak ta thangdi tam kai ST congress ni thang kai aro chini bagoi nu bolum nai abo nu belai bujnani dorkar sini borrok tabuk bu Thansa kurikho tabu kutuk laina nimang nasle laina mang khamai laina mang baksa ana sawo nung bigas ni rang chajak de ang kebuni rang chajak ya tamukai bigas ni chaya angkai bigas ni chaya na umrong ma sanai aikai ang bono kholopna nemani khai botti prasaba satho 106 Bangladesh ni phai burung chauba bobu kisa misa satho aipanu bo kisa phunu kamia bini contractor khai puro ni usuk rang tongo ba usuk bini jomindar tongo robot bagan tongo ba loan namani rok phunuka aipanu abo bai to umsugya kisa to tongu aro corruption khaimani abuni bagoino joto nongkhori phaika a karasam kisa misa tongman no sung kholobna ni bagu chai tongmani kento boi kebengnai kobangma tong bahai ke nung kholobai mannai abosi kok khai aboni baguino wansumani nangnai belaike wansumani nangnai bujina nangnai saimanna nangnai tabuksini borro gu baksa chaje ang jol jak tongnai borok nobu sung bol branti jotoni nungu dini bujora phainai na kanan nango bigas ni bolung kha na kanan nango bo kap tutui saka sinim kok mani kok borona pointo অপমান খাইকা সুদিবাই বর্মন আও অপমান খাইকা আগিনি সিমিসে অপমান খাইতং সুদিবাই বর্মন ইয়া তাবু BJP ওবো কবমা অপমান কানে খাইতং जों आव जिनिस न सिनान नांनाय जों कुनु समय फानो बरनो गुबै हिनै वानसगै लाभ कुरै आबनि बागै जों निजे नो वासना नांनाय थांजा सिमा तंनाय बुबागारा बुबाइगे प्लान खाइतं बुबागारे कक बाय मा चलिनाय साक कं चुकजागै बुबागारनो बुबागारा करै हिन सानान रक आबो हाइरक बाट खाइदि तै कक आबनो सानाय तावते बुकसं नरक बिदुनो शेयर खाइ फुंगनान चाइतकदि जे o video nini montri bikas development bunduktu boche tabu bormurani jagaon jodi legal babe naito hakai abo legal sramtu legal hangkai praman khaitu aran borok tabu kobang media o kap kabui saitongu sini jagano segina boni ngai boba hike sekka boba hike tamungkha abo bo toitho onkhonnai sini jorani news kurumui tongo abon tuyoi borok tiklainai sabo kubui sabo tatal sung paithago hu saimalainai Hake tahu putai busong tabu sujara sabu kubui sabu tatal sung rom sugui maya ko tatal mangnu dunia o to borok kebu kubui kurui aipano o tatal long ni bagoi nung tini rang puja tong ni yogui thangano jora nung phasinai kelainai biang tikai chokrainai abo uporwala si khainai hake asuno dorok kaham tongdi susto tongdi tinin bagoi jot tononu kulombai kya